One more. No whamananga le tatu mtai sili. Ia umwhai fu tai tai sanga le mu mai ia. Lo tau soi fua lau le lei. Masi o la vai vai fo. Ni whata waa o le lenga ia o le sunga e whapine lau vi. Ia se uso ia taito tiboli. Ia masi o na whare tua la le lei ia iurieta. Ioi. Ma lo la vale soi fua manuia. Ioi se ere maua le aka o kaunga ngeisue. Mo usau vai vai. Ioi. Whamaria koe fo ia uso ia taito. Ai ora ka foi su e mo isi masingi o le mele iso le pe o kampangi masingi de ve o nge ia ve vesi mai tu lo mai tu langa foi nei de i le ma ko va fa le wo wo le mala mala mai tu lo ma po le le si mele ar ko ele ai ia ale ape wa ka mai ia tu langa foi ngi fa mo mo pe ona ia fa tai so ta tu no o fai fo tato filo i niva ngona fiafi ya fai fo no tu mai lo tu so ifo la le masi o la vai vai ni fata va ya ka penga nga mo kisimasi uma la nga kongi vai so le alwa ko ka penga ngor kisimasi ka mo fa emo sa la kisimasi ka mingi o le ngola kwala awangi e ku wa le se fa emo la so lu fa lima o mengi o la kisimasi e ka siar ka usaka emo awala ngi e ma fa le e fakwa mau singa la Christmas ia o mau foi le hanga Christmas io pela ona ya ile ya la me alo fa mai foi tina ya Rosa Alu malanga mai Australia ia na malanga mai foi ni se fo fa fa ia ai sau fa ka mal Christmas ya fa ia la ngamba ko maka mal Christmas ia malanga mai male masio sister in law le Australia
ya Emily Shen ya ma sian fana fo o mai loka mai ki enjoy lo malau Christmas yo ala wo ko foi ya wa lava lo ko tang fo la lo la Christmas ira yo fa fe lo po fe lava le tu le la langi o Hans Webster yo la ma futa mai o Webster o ngi Perth Australia yo o Chris and Charles ma lo se fo manuia o Amelia Famoana ya o Maxen Toala ma lo se fo le ma futa mai ir ka ko YouTube o Andrew Sen le ma futa mai o Henderson o Luisa Pesamino Filia o Sasa Tanielu fa fetai le avea foi nei foi fata wa fai ma wompa anga tatu te ma futa ya 50 tasi ya o Lucia fai waso ya fai waso fai malo fa fetai lava fata si mai kako kalango ini si fo vaenga ona ombia ona mo wai foi se tala ma si o tatu tunu ya makako wa kalango nga masang le kako wa fa su i masangi wa le longa se kwa nga su nga kako ke su yai ya asovalu Evelina o kafiora le alu lunga le lai ma futa mai o Indiana o kafiola luas fulua minuta te eri tula lua de tai au i de vave au yo Ellen Purcell yo o Evelina Walika fa fetai fatasi mai lai fa me ma futa mai o Indiana ya le fa wa luas fulua minuta te eri tula lua de mede ma o Pele Sefika fa fetai ta teo ya o Suluama fa lilo asiu o Tia Seveli ya limai valima la mafuta mai merpone Australia ai ka ko kere ise ka ko kalanga sone so ke fa ya kula kala le ka ko rupo ora America yo le porto fa vai malai o le fo se me ko karwa ko le lai vanga le la bo wa makua i langi mai ka le uso ya ai o le nganga ya fa fitai i le fo uso le tautua porto fa vai malai sata fa fetai fo ilele i la wa ya ku ile fo ka uma ia tu langa i fa velave fo ile maliu o siona tu ata ma ya mai so tu fine ma se tau ya tolu maliu tu tua yo muelu o sene sole sa ma taxi yo le fa karia te mukisa fauli ya o new mandia sole ka fio la sole un se pele natino piro yo e fai la kwala o se ava no le foi mo si usoma me voile e fa maruru so tatu atu no wole ke la ngamerika ko replay o tatu ya se ku se ava ngo ku singa ava ngo si uso ya o se atali ya ke o ko o se tuangane ya te o o se uso o se tama wa i ku pulanka vo ye ile o ka ma ya sia ka mai ki se tina ya ola heta le waki le mafuta mai wa mai o se tina ya mahalo se fo manuia o nu uitu Elena Collins I've seen o nu mera mua fiso lai ma futa mai o Salt Lake City Utah what are tu las fulma lu longo wingo o swafa ngo ya nu mera mua ma ari fa ngo swafa fa ngo fo le ngo longo winga ka kawanga na pa wana iso se kai pa fetai la vale ma futa mai o ina na tu never for nei temo na fia America asi ka ko kolosi ranga ile to fa fo vai malai ya atonu fo ye o lo talia ngo fie si o tatu tu no ule le tu langa pe fo ona malanga i fo le to fa vai malai ya por sunga fo ya seta le malanga fo i pe ona ya America ya o se tu langa le mo ya se fa singa manga ba se ya se fa singa manga ba fo le singa brief in mal brief out ya o kulanga i fa la fo isa fia ngai ya mai o le ala vai mana ia tu langa ina e tato por kalam to fa salau mai wa por kalam ne yo lo moli mana o ye le turu me foi le fa kulanga i fa ngumela e mon banga fa mon le Pro TV se mai ka por kalam no ngo se fulu ya ona fu alo la ye yo tapenanga asi pese so fo manuia ya pela ona ya na tato por kalam wa ya au le se tato tauta ya e foi peona ne ya fiaf asa uma ka maka le mana ia to mai ngor pokala le fa so
le safa so le sunga le loia ia o le sunga le ia portofava i malai ia male ka masa sa o ke se le atawa io ia le la sa ile fa so pe ona ia le fia nei ia pe ia o le mea fo la ka maka fo ngane le mangai o le fa so fa fetai ia o nisi ne o tato wo mbude da fa pe ona i lunga le tato YouTube le fa tasi mai li faulalo ma lo so fo manuia o Amanda Tualevao la ma futa mai Alaska oka wa malulu ia la fa manuia ma tato le aso fa fe kai ia o le sunga ia lo leta e teru la ma futa mai Queen Selani Australia Evo Lave ma lo so fo manuia fa alua au fata fa fetai ia manisi o apion ma futa mai dunga tato YouTube ia Lela, pu e mai lo male live ka malo o le Disneyland. Ia mangkola e wa ku ngaya. O le fonga ko ngale fanga o Kolkata. Io o le Disneyland. Lela fo o le o ka ko po yo. Wa leva wa pasianga me ka kire yo. Io si vai. Al wa ku re yo. Fai mai ai fuala e maka ikai o ila. Le nga lamar kama sa o lupe makasila le dino asya pe ya or kama jiki foi le ya sera la ku ava ya soya yo ya ai fa fa tai o mo serva no le tu wai foi ya tato ba fai lo tato fa sala ya si fa ta sia tu foi e foi singa e fa kiki am fa ta no ni so fo fanga pe no malangai yo ya pu e mai lo male o le mela piko siri o fa o wa fai la ko tina ni la fiasi pu e mai lo ai kaula mua me ka o pelinka le le fa maka ai wa pe ya o ka foi le o le ai fore ai pu e mai ka me ai le mele le mafa o to fa mai malai pu e ya ka le la foi se fa mole man ba ava yo ba yo le fa o ai u ya ngi le foi yang usa fa ya wi fale ai nga ma mo se wala au dia ngai pe nga ye foi stamali sa bala ka mai yo ya pila ona ya ne ya so ya fa tai ne tatu tangata wo pa anga masane tata ya ya le foi tatu ma futai lungo tatu proclame ne ya fiafi ma no so fo manuia ya yo ya nga on va ai tatu tere tata no ina i mata upu foi ona o mai tata no ele ui foi tata no nga ne fiafi ono nisi fo tu ngia fa lai o le wa makan mako pinko yo le wa ka mangi ngo kwa le wa maka pinko ngel mako ai me la le se ka fe ku ngai o le iri fa mo nga mo nisi proclame lumana nga umar ta ya solo mkako ya fa pe e mo so ka ko vango umar ta ya fa pe umar ta ya fiku al wa ko maka ko le fiku nga le vat o la nga o de wala mako pinko yo si o ese fue ngi yang ma ku pulang por nei tal fo e na ya lo mfana io bole ai ma se so la fa nga o ka mai e mo ka mai ke vinga i toi so ya ko ya na wa ka ri wa ma ku ai vi mai e fe vinga ai mai ba ko pe papinko e fa mai ter ya sa ma mai ka ko pa keki de la o fo ke wa fo i man ko le o le lo ya wa tu i basa o tapuala la wa ri nga le lo me ya ka o pa keki de la o fo la wi o fesiri lo falolo o leo ke muso ke songa fesiri nge ise sesa upu nga avela ia le mo kala pe fo ile ya ila tofu o lo nga ru falolo o ri fo res falolo ke le ya vai ke o ke fesiri ku skulaki ele lo skulaki le mero ku sire o fa pe ele ka pinko skulaki aya o fesiri ku ile si o le ala apo mai le siro maku o le ku o ka fa mai kota o ka fiola ora nga meso o la più che maka muri voi le ka o mo pinko o veku o que so se re famero ka e mo il faro le mo lo keki famele lo bakua o la va fa ka nga me ka lo kwa maki fa ku sere ai le ngi me ka alo famele ya se me yo famele ku sa fa ka mo pepa pinko o le la famele lo bakua kota so ke fa ya ku o ngi ka nga ku la fa ka nga pinko o makua i lau longo uma vai kele le leo le lo makua yo fai kange ya ke pisa ya tu basa fai o panga ka ko por kara fai kange ya ke pisa tu basa vai le fai ke sa o ke su e pepa pico o le pa keki
ele o se lo keki o ma te mau ai maui fa mai lo makua kota o le pa keki le me le o se lo keki o va ku pe pa keki pe lo keki o me si anga ka una laka ia le ala wa maka mako ka longa ia ka alo ko foi i le ngi foi vai aso ne foi time ole fa nga solo tu tapenanga o le famana tuina o le aso soi fuole di fauna ia pole ke risimasi io ka ko e vai la ele ma bala au pinko le ala o sawo kilo le pepa sa no esa pepa nga io o sawo kilo le pepa le pole lo keki o ya foi le pa keki dia se yo kilo ia i mo mai kaua fai ngumela io ia ai o se ta alonga le leimo le ainga o se ta alonga le leimo le ainga a tato tere se e tato mta upu masane tanoina mo morina nga faftai ile au nanga ale na tato sponsor so pe on tu marta au pe ona yai le kako car rental moni malanga e fita unu mai sa mo fa so tai mai korkota i se tu langa se ta bar to tongi po se rental ka ia fa ngai to fe o inga sa monei i se tau le lei i tu langa ta vale wa ta pena le lei le ngata le lei ato toa ya ar tu langa fo ile fa malia ino o le ile au nanga fo i tu langa mama wa pi o vahenga na yo le ma fo nga fiki ki se ka van papala ya le va auto valley car rental pe ona ya le sarto tua asi tamari fo ya to au fai no malo ya ma si on fare tua ya ma si le si tu car rental le o le grace rental ya por le blessing o le singoga mo fa mo yanga no winga sa ke ka vale yo ke fa ku e le ga vo le nga mo sia ka fa mama venga ke ko ala ke lu mo ngui yo pe ona tau tua mai ai a sita mari fo ia pira pe ona ila o nanga le loto pa o ali sare si ka ko ka rento o loto pa le sta to farta vale wa malanga fia malanga mai sa monei e fa so tai mai fa so tai mai ya fa pe fina ngaro ke aro fa ya ku ka vale le se me o ya o ya nga ngaro nga le fa kai mingi ya ai mai se le tu langa le o nanga ale ata mai sto e kilani ni usila lo tau tua mai si tua fine fo ya samla ulu si mori vitawa tu langa tu si fa penga ni so tu nu sa mato fe lo il malamana leila sa fe silingi ai tu langa tu si fa penga o le ala yela la to fa mo wa o la to malanga mai america fa pele mo fo mo ni sila e kilani ya le ala o mo tu ye tu langa telefoni fa so tai pe fa pe to ai tau nu ya kilani ni sila inisio o fo fuanga ma la tu ta fa nga pe malanga mai america ia o nga ko e fo ino ai america ma maua koe malato tu si falu penga. Ia, aere ngata ilea, le tau tua le Pacific Finance, pe ona tau tua maile, sunga ho ia tupu la fale atua, ia i Sydney, Australia. Le wo manga ia sia kako menti le walu kaimingi, le vā o whainga whaataunga, i le motonga, ma le tatou finance o le Pacific Finance Center, o le tau tua mai tupu la fale atua, i Sydney, Australia. Male tatou lango au tu le o ko la loka ko fa ilo ma se on fa tu mai tu ka wo so mai fo yang ngir savidi fa pia ire ai ko ila no ke mangu me le ka ngofi ire ka ngofi e ta pena nga fo i peon ta pena mai ai la fiona ya no pe matsi la va ya mai se son fa tu ya fui mono su fadi ya tatou fa ilo ya ma se fa ku ya e ka sia so ku o la lo o tu langa savidi le manga ia le whainga ka ko background i na tatou whaarau iloana. Mai tatou company o le motonga. Mo muri le nganga whaafetai i le mamalo le atunu. O loo a vea pea le tatou company o le motonga. E whai o se wo mamae ai le ngatai lea. O le tūlanga foi lea i le whaatuatua ina. I tūlanga i o ka iei au mea whale. Peila ona iai ia nisio o ainga fa pe ona faia la to fa tau company o motonga ya mo moriale nga fa fetai ona o le tūlanga fo ilea ile au mai fa to tuanga ya male se lau pasene o tantonua o le motonga o lo nga osia ma fausia tūlanga i mea fale i lona le lei e pe ona mana o mi ai le foi la mo tūlanga e tato mo wall panels mo me fa ye fa pipi le wall
mo se suinga foi ile va ai ngai mauta malawa ele ngata lai to tono mauta malawa sole ele nga fare o ai pingi mai ele fare sa wo ka fiola ma se la ko le mele le mai mo tu ele tu no poi fa sanga tu ele malo le kalesia i tua to le pule la ale lo o mai ele for fa fa ngai o ka se ma ya e ke mai ko inga sa wo mo nga mo li ke ese ia i se tau fa maria loto se tau o fie pe ona ya ia asiasi le motonga i lunga tato website www.motongafurniture ngalo ia umai lunga tulanga ia tato o loa mea fale ai maise o le tulanga ia tato o loa fau fale ia po wall panels a wasa swing fo ia e kile ko kinga hanya ka wadi wa fo le la pipi mea ia ia nga pawale mea a pefu solo ale tulanga ia o le lagua e fa va wa ma kwa imanga ya ro fo stai mo mana sui lai tele lanu ese ia ilangu fa finge ia ilangu ka malo wa fa pengar so fuanga ka ke alwa ko foi le ka ke fa kause ia fa ka inga kala se kampangi vali fale ka ke alwa ko fa kause apa vali se vali ko ngolo ka fale ai fa mai o le lang se lang fa finge po se lang ka malo io o ko fa pe a wo ko fiola o le vo ka le lo mo fai fa pikongi lang mo fa finge fa pikongi lang mo ka malo o ka fa ya ko la ia le mai ma ya pingi ya fa mai ke si lang fa finge o fa pe lo la ia mau ki ngo mo la ki le fa pe mai pe ya se fa finge ya so io o tu langa na le ala e maua uma de motonga lanu o tato wall panels ia e fa ila filinga i se tau fa maria loto io po se tau e ngafa tau li maina io fa so tato motonga lua fa o no fa o le tolu tasi valu i vavan le o lo la o tu tato tapenanga ia por tato proclame masani foi ia fe tasi ia to tele la tunu lo fa pe ona le si tu langa o tato lo piliaki o nge ke iwa nge ke yo e kwai male mo wala yo se ka longa mo Christmas ai o lo fa nga solo le pa ma wala lo tu langa lo piliaki ile lei mafia fia ma la ma le le ya ma le tu langa ya tato vai fa natura le wa ma wala mo tonga le fa si modi fo ile ya le kama vo ile o nga mo le mo ka ele ka mai la mo wa mo mo ko nga mam au ile e ku ria ki apolo o ki apolo o pepe o pepe nga fa ngor ki apolo le la mo wa mo tonga yo fa lo nga kula de kai mi vo le ke ka ku lo au wo ka pe pe me ka langa pe wa si ke ka kwala i pe ai na lo wa ma ka pe mo me ko nga ho nga na lo o ko kere yo na ku o ke va ai me va penga ka ke va ku so le pise pe mo e mo ringa voi ni fuore u ruori no ka va ya ka mo me la lo a fe la le motonga ave sau bo mo le roll on bo mo le mam foi le au ele nga kala nga sa sala i lo ya ai o se tūlanga le lei. Mole fo ilea e ave se ia ngisi fo yo. O mai o fie la lafi la lolo au. Ia o tūlanga na. O le tatu whanga solo ne tatu taluanga. O tatu iei i le motonga. Ia o lo mamori mai alo whaanga mwhamanuianga na fionga e alupe matasila vaa. Masi ona whare tua fo ia fui maono sufali mani whanau. I whau unga malavana i alo ma whanau. I le neiva yaso whanga solo. Ia malava yaso mua. Ia se ia o lavantu ua maonga. O lo mamori bai whamanuianga. Mo whau unga malaunga tongi. Ana ia alo ma whanau si o tatu atunu. Ia male whamtalanga. Lo mamori mai whaftai tele. E tu sai fo i mai lato po na tato wompa anga. Wa whaifa atau. Ai renga tai leo i lato wa whaonga ina tūlanga ia o ngai masini malori. Au nanga i tūlanga i vai whanatura. Ia male tūlanga i le tato wharetari malo o le Muatonga Hotel. Ia, peila ona iai, ia le tato proklame nea fiafi. Mori ai fo le nganga whaatai, i sia fo i tamali i masion wharetua. Ia, i le langolango ino le tato whamoe. Ia manisi fo opisinisi pion masan iai. Kako kalakoa. Ioi, waka kei le kai au anga leila. Sole, ore ngere
Fako ango ngolor ki poki aka kangi la kel fong. Wa send mai fo irma malo la tunu. Ole ke vai aku na kala pole ale le olo waso solo ke va ai no kanga kangi de fu wa ka vai aku ye. So le pe ya ngi le fa ngi mero ke ya. Fa fero iso usa manatu le. Io o ke le lole a ko wa fa si umi ma futa ma si usu. Ma lor so fo manu ma lor fo la. Ila usunga le li tau tayo le ala o tau tayo le ala. Ya solo lo wa, ya solo malu. Ya so po sa ma solo mala malama. Ya ole tamali i foi e longa le tulanga le kuka. Ia ai nga tailea. Ia tulanga o se fai fatoanga. Sianga polo kala ikua. Po e mai ngai pe o se furu e karma o mangala ye. O lea la mo fanga kula rei tai lunga. Sole, nga o se furu lua ngai kalo. Ai so ye nga se furu lua ya kalo. O lale. Lale mo fai le luau. Woi talo pa se uso ya Patrick Liutene. O se wo to wat. Kala ngo ya Patrick. Kusa siringo ka fa apea ko amaka ka elea. Wa makanga elea logo winga wa la fa solo nga pala ma fukanga ma Patrick ele o se pala la fo ile me wa la ka ape ma fukanga o ke fa akusa ingale minga ma fuka ma ninga ka Patrick leo ya o se tamari ele o tu langa na fa fetai leo fata si mai ni si o tato wo amo ba vasa o la me la ka pung Facebook so le ka fio laiari ya o mai ka ko kakalangoa ya ona fu se fa so ne fiafi yo ka ko nga fa so ka kalangoa mai yo o ma nga ya ngale me kalangoa mai ai do kalangoa ku ai o ku mai nu ngale o me fa papa kiu tatu tano le fa la kalan mala mana lena ai sen mai ni so tatu ele to tasi e over male fa se fulu ila fa tau ila telefone ila to nga ngofi share mai ya link ole tustusinga ale tu lau pala ai foi le ya e ala ona o tara no ya ona o te lo fale iso tatu atu no usa ma fai ona mai i lo lato loto foi le ya le la ko lango marka ko mafukanga kwa musu a fai se si o kala pe le wingo la kala foi le ya o tu langa na ya ai lo wingo la kala set mai la le tu no tu langa ile link ngale le page foi le sa inga o lafa le la ko ngonga sa inga o lafa puti le ngo ya nga le la ko ikula ile fainga mai nga leo le mo le la ko aku man la ko masang no ta faleanga ya ele a fo ngona kala wa pe ya na madi ile fina ngano fo la tunu fa mai awangi e kali ko kota inga wa yo va ye ya ole me moni lo ka fo ska kai akere so kasi la fia ia fiong pa ia le tua ai le fa pe mo ka fa ya ku o ka ska ka kisa ko yo ka mala le ia fiong pa ia le tua ya ai i longa lo loko mane me ka o ku me ka usisiri ile yo ola ya ngal malo se o korkota yo le ala e kusi mai o fa le nga ngo ba ko o to farva malaya sata ole a fionga ya to sulu le lupe matasila le au anai ia por pule o tato motoka ole sunga ya tu ivasa ole e por fatu ivasa ia ole uso fo ia fonti tu risi ole ngei wa ka ngofie e mo molile le la ko kuskusinga ma fa le awole kusi saula ko office ole ole ngei wa ka ngofi la fai kaule ile wa fu ile ma fa ngo ko stru ia ngo ko fa ya kula ile atunu ka ngofi nga e fo screenshot I sent my la ka le ma fa ngo walu le link e polo ka va nga le la ai ke ka ngofi la no screenshot my sole se vai le me le sta ia ole ngei wa fa le min sta tanga wenga le min sta do male tanga wenga fai mai ona ele me ko inga loka mai le ya ka ki ma upu masang ya ngo la ko maku le ko ya po la ko wa inga le ko fai ngo mai maku le la ya kya uya o fa nga la ya le fai upu ngai la lo ifo inga wa uma fa pe mai awungi o ka dia ku le vale la re si la inga ngai la lo ifo le fa pe mai e ka mai ka dia ku le vale nge
Whapea ia ua kongu ilona manatu. Ngi whapea ia rela. Le wingola o kalafu ingal. Ui ia nga pala ai. Le ai se faku, le ai se o ke le ilo ngi kangaka pe whawewhenga whiola whapea le ngi faku. Le la lafi. Kau fe kongi. Ia re whawhawhinge lea mai lako umale. Wai le ko kasise kua li tu laulia. Au le whawhawhinge le leo malulanga mama ia. Le wingola o kalafu whawhawhinge leo Melissa Kingo. Le kua o le ku laulia maisi a wanga. Yo me whenga e sau e ke aru le ofisa leo. E mori e whae o mai e loka aku mako. Awa ele se e mawhau wange oe. Boka kaunga loka oe. Ira fwinge i lo kango wha malo. Si kamaki ke yoga maga o nga whapiko. Eo, le kamaki ki mai i sala i moa ngai waru nga abaku ngai e kausi o lo wakari. Ngawa e koe ngofo. Se vai le makanga. O whea lao lalo le la ngai o hami o kongo i lau mea ngai whai. Leo abaku san fa mai kaja si meya oe tati ya lele le me ga woye nga wa ya kwa wa pula yo boko singa o maka wa ya kwa kafa mai le ala me ga woye ya ngale wa eko yang salah yo ngale wa eko yang salah ele ngakala ga ye manga o nga fapikoa or kamaki ai ora nga wa e ko yang salah ai sa fai mo wa kari ia la wa ko inga la ko ro ko mala kala le ha fa ku ya oi la post fai mai ko misi ngole leo sasa ya nga o la fa puti vai e mai mau ba ko kai mile ile me nga fai mai sa we fa ari se a ko lo ko pe korkota a ko lo ko pe rupe matasila a ke lelo fa ku pe asiata yo ya se me lo faku pe o fonki mai na to uma la fasala lau por ampon ma nga ma ko por kalame kai saula ia le ke fa au la kan yo sau era la ka kala mai official ele ka pugia official le o le me la fa mai el kom sina man tanga lo le ya ora fa fi nga e kapisa mai nga ke la fi la fa fi la nga fai o mai na kama o mai ke o mai ke ele me nga ke manga oi o ana ko su mai abaku ruma ia lo winga ko ngi foi malo ya ka fia fe ka bangi le winga la kana le faya awa le fia kongi ma awa le langa ma langa vai wo ko fiu e falai le ko foi ngo uma manga yusoki bo uma papa ki mu bo uma le konguru ma bo ele o ko ila se si ko ka fa leanga yo le o ko ila se si ko fa leanga aya ona me kongu le ma ko ke fa tai do fata si vai tina ya mama rosa alu yo vai na ba ka kola ukismasi fa tai lava rosa manu yang adwenga o fenga ya ina tunu yo o kulanga o lava ve fela ga esa we ke fiang ni wali mai ba esa ya e fa pere cha pi o le ko ayo le me pala ai lele o le ko ayo le fa fingere ngo foma malonga masonga keide nga ba ko fai mo nga kali iyo o feo le lagi o mongi e lau tu lo ai ia te ila tau fo ia kia asu toi fo manuia se uso ya suebu ma lo fa tai de mortau tua iso tatu atunu iyo ile anga ia tu le ai ngar tai ya i pasi au le o pasi ko au le mala pasi ia ve se ale au le o se uso ya suebu o matou ngaru do fa ta se foi ia ili lungo ngal wengal malo ia me se foi lan tau tua fai pea ili flawa inga o mamalo le tu o le winga la kana le fai o le alo e fai le minska e o mai lo kamako o le ala me o le fai ngalo e fai le ile minska ban mutanga no ngalo po o feo o fai e maka upu ia ka kali le kaimi o le ala me la e ninga e sau fua ke fia e fai le minska e ka lo kamako o feo me ala me o le sau ke susu peke mango susu ke mango ori le atau povi taro fartua e ke sawe ke susu le ofisa leo e ke fisili ai o fe ele me o fai maka upule ya tu au o fe ele me o fai maka upule le maliwa yo sita mata la vole ya tai la se mareko ori nge ya fa kali tu o fe o fai isi maka upu pe o nga ya leo ya nga afia mai o swa inga
leo yang afia mai nga afia me ola ko swa fa yos fa inga e o ako fa yos fa inga i me ma wai aisa ai ka o mai nga mai ngore ole o fe o fa ai bai sasa inga o mai o fa de me nga ioi me langa ka o le lo fa ila turu e langa i mele le ioi e langa i mele le lo penga o ya le vale le ke sa ke fa ka ke e mai mako karanga fa la o tele ma ta pene ai ko kiki o le iva se fulu lima pasenga no tanga le ngolo leo o lo momori mai fa tai ma to in tai ma to fero i ma to fero i no le wala fa e mare pu a o le loko la yai wo kwa yanga so se me loka ko kota io o ke fa ya se ko ka le lo po fe o ka ki ile sa o ngemia io o ye le tala i mata upu nei a le wingo la kala le fa ya ku se mo so mo mo kaka e fa alonga kwa a ele o hanga kong ele o sanga kong le lalo langi la yolai a ele o mamau le va le lalo langi la yolai fui maono kalo fai se tina ma lor sai fu le ma futa me australia e oi ya le tina ya a fui maono ya ma to telo se tato tunu to fa ma o pa ma lor sai fu manuia e oi o le ala fe kula kala ole a e sau eke ngau ngau e roka mako e ma fainga ngau mai le va ku mako e ka ofia pe a fai sau kangi ma va ku mako e moria pe a fai sau kangi a ponga e ke pala ai oi ole pala ai ga e oi ole asua o le pu vai ai oi alu e fesili no le sio mika fata si mai se uso ai vo fe ngai manga ben alu e fesili ni matanga ben leo po fea ua fai ai mata upu nei mātou te tala noa mo mātou tu i ai fai to on tanga luenga i aso uma o mātou tanoa ngai fai ioi mai wo o lau fa leanga i le fa longa fo ya ru matsila pe ya la o se ser ka ka le wo o lau fa leanga ioi pe ya la se ser ka ka wo o lau fa leanga le wingo lau kala hoi ngale e kere fai kaule uso ngai nga kala fai kau duma le ile fa va apiko duma o sia foi tamari ai le wingo la kala ele ka yang e la kala ka e ku la kale ya fai ala fa le ma sangi nga ya kota wa e fiu ko la ngi kota ile ko ma ila ya se me o kota nga me ke fai la lau me le ama le o menga pia mo polo lo mo la ka fa lo oi melia a fa pe fa longo o lea le sa yanga wala kwa ngo mai mtanga lwengo leo e fa se mo yanga e mai se a urengo fo sa mo ngai fa pe nga ya tati ya la fio ya matsila o ngai le ai ma se mea e kilo ku mtanga lwengo leo o kangi ai se kulanga o se kau fa le yanga le fa pe o halo o pe se ku o komsina ya ma e le fa pe o halo o se ku wo ka uangi ngongi leo me la mo ka wo ya la secret la o ngole wa leva kalango le lalo langi wa masakir fai wa masakir fai ai e minimiri i ingi nga io e fiu foi lale le matanga luenga e ka mi milo foi le se me e vai se me foi le e o mai kalo malo kota o mai bo ka kalo ku yai o kua ko nga kalo fa pia se bo ko yanga loka mai o so io ya tanga i leono filemu ma futa ma yuta ma mia fo ne fiafi le la wa e alo ke vinga ala la me wa le sawi ke fa u la kan la me wa la inga e le sawi ke fa u sa kan pe fa pe wa e le fia ya kia wa e le fia i le mako au va i mato por kala me fai pe e ala nga e musike sa e ki pala ai me le ala fa kwanga wa le fo ko so ma le si ku la le so ka lo ke me o piko i kwa la fa wanga le abaku mai maur kaimi o e fai ko por kalame o e fai ko kuskusinga la ngora ko he pipi kala ngoma o e fai ko kuskusinga la ngora ko he pipi ya screenshot lo wakala screenshot lo kaimi le wo sek ya wa ya screenshot ai fa sau ngi de fiat pe fa sau ka ya le sia wakala screenshot magua le wa fa ya ko usikai
Io waseki. A ko fa mai lo waseki ya le la fu ya. Io le la fa ya kwa usi kai screenshot ave papa Q. Io pure a ko. Aro wingo lo kwa le fa ya. Ile ma ile se me okota. Le ma ila se me okota nga me. Io angai o lango ko ita pipi ba fai ko kuskusinga lango fai sa ka ko yai uma. Kala mako ese. Mako re fia lango yai. Io mako re ele maguia ngi mako ainga. Wana leo mai la lafi. Koe a o fake pages ia la lafi mai kua reita pipi. Mai ka lo far kamari angar vang fa fai sa ta wasa mai fo i. Ngalanga ngai fo mako ku amo mako makanga ko mako ainga sa. Pasa mako yai ba fo. Ala mele wo yai. Lele. Wa pea mon mo la pisi ka kia solo. Kiki aku i sori aku pa or ka vale i. Lea a fa fonga maia i tu lau ngei. Wofa leanga solo maia mai maur kaimi. Mai maur kaimi e alu ai fua ma alu ma sioki ma meo pempa. O e faingi me lango ko eta pipi or ko mai mako ma fo ngei mako mai ko ke vinga lo visaro lo kaloka mako. Ele fa valer como singa. Ele valer como singa la nga sa fu lo ka fo mako o ngo se fa makalanga se fake page pala ai. Ele valea longo la sa wa ye loka mako pe kuri mai le loka mako onga o se fau kuanga se kangaka pala ai se ibanga ngala wa ke le se fa le kongo yai fa ku akadia le matanga wenga o ku inga kangaka pala ai pe o e ke lafi mai ele fa valea ele mai o lo tu ai le matanga wenga on malo e pui mai makanga wenga mai afianga i me fa pe o le fa nga fake page awai o le foi ai lunga o kalangoanga ile ea ma o lai lunga kemingi le tulanga ile moli mau po le famatalanga ale tina ya o po fa tu ova ele ya tu pola mati mai basa fai mai matanga wenga leo fai mai la fionga kom sina nga vaku lunga fake page nga vaku lunga fake page melanga ele ai ele a fonye le ngola kala ele kali yale ele comme singa la usikai dia o ele sasa yanga arwe e sasa de arwe sasa nga makanga si le ko fa ngoa o ya sasa yanga fa ngolo o ya arwe sasa makanga nga ba ku ngere ka mai kiki e kausi mo wakari wa kausi wa kapu e wola wa tupu e va ya ku wa kafa wa pula wa ko ye marvea la me wo yai wa ko kafe lo faua wa e ko fia kofo ila mea kausi e makanga e makanga le ko ka waria e mai le fungile le mai kai vai moso le o ke o ku le pure ngua vai moso ia ke o le ku le ku lau le o so ka loke ia ga maka rola ia o ye la lafi o la lafi basesi ke iwa wa mai ma war kirisimasi ko ke fewa ia ka penga uma loko ka haka kirisimasi ko ke o mai o ko faari mai ko furinga i pa masi ona hui ngora kala fai ya fai ma ga ya le ai se so ka fia ke lo fa ko le fa o fai ko pu ka si ver wa ka screenshot le le wa waseki le screenshot lo ke mingai papa Q mai ka harva vau o lo bala tan nanga il fa pe mai e pusa pi supo ku ye mai ko atu ye fo na fio ngai fa lo longa ya matsila ya banku mo ka ka vale vai pauyo o ka ka fia kala ua ye vale o ka ka yo mai fake page wanga fo anga fa pe poko sa wa yo fo diga ai po vai fo na tanga vai tu lo de ngana ai sa fa ari lo no fila ngalo fa nga ma ya nga fo diga sa o ka ka la ngai fia ye le ku o le ar ka mai a ke la fi ko fake page o le vale ele se sera kala o le vale ta fa yo ke ku o ka wa mawalo fa ilonga mawalo PA mawalo PC
Ioi, mawala UP40, mawala lotape UT40, me ye whangai ele. Ai a whaapea. E leke lafi kua fake page, e makila lo whaavalea. E makua i ila lo whaavalea. Ioi, ia, o le winga ngalo. O le alo fai mai o lo waka mai e fia fofola, mai lunga o le kore fake page. O e lea le kua fake page si ale tapipi. O le makua i e whaavalea. A foi mo ele kalango mai isu. Awa e kalango mai whale anga o maku. Vai. Ioi. Vai. Wa anga whaapea fo e ke aka mai. E ke re koe ko o i lau whai ngā ko. Ioi. Lea wa e kapu e le whai wola wa fua. Pula mai. A le wa e ngau le ku mo le whai. Ka ko wha ngā solo. Tautara noa puspisopo. Okay. Fasa oa le kulanga leo mo me o pusa pisupo. I le tūlanga. Ia ila kou le au whai mele anga. Ai i le tua inga whaapea na whaatau man motonga. Sasa ia ngā. Wa lewa, wa fia kausanga. Wa ulera wa savali ngeri se fulu lua kausanga. Ka lunga le koe whai al motonga tūlanga. I menge o pusa apa, pusa pisupo, o ia tonga, ma meo o mea whapea nā mo whaavlawe. Wa move forward le ainga, wa sui spesingisi. E langa ki ngā masaure karai lunga, langa fu e kele mawhaia. E kele mawhaia. Ai a whai, o re ku mai ma se kaupurenga, a se sui e ngarue le maa lopo. E langa kau kalala kuku, wa ele mawhaia le mea lai ia sia fu tamari i mo tonga ma sion fartua ma le ainga. Ia, kire sirupe e langa la kala ngoa ngaruenga. Ioi, ai au e ke se wilpaelo. Ioi. Whakau moku len kurusa le ainga. Whakau moku ala ko ka avale le inka avale lou. Ai o e se ka avale o kau kongkongi le kau. Ia, o whapea ngā se kala. Ai le tūlanga i pusa pisupo mbusa apa. Ai mai se lama i pusa pisupo. O ke ofo i ka ngaka le whaia le melea. Le la wo le sasa ia ngā lele. Ia po lele leo sasa maka ngā. Le la wo sasa maka ngā ku wa ilungo suafa o istamari o le tunu. Ai, o le mea mongi aia, o le mea le kupu. O le mea le kupu. Le a me whai e ngisi o le atunu. O le a umanga aile pisupo. O le a umanga aile povi wo i kongo king apa. Nga vangera i o le maaku ue i kongo. I lo tantonunga. Ok, o fore a inga e whai al whaave lave e whai me whapea. A wae le ma whai nga e aruaku le whare o loa i lo tantonunga le iai. I la uva ai o le ngofi samo. E le mawhai e le whare o loa sainga, whare o loa ngei kaka Samoa. Ma whakau o kse pusa o iku kongi maa. Langa noke wa ai i tūlanga i whainga o whaataunga i vaitele. E siaki umma e lau whainga ruenga pusa pi supongi. Inga ia mauki ngoa le alu waku i whafo man whare o loa. Le ai se tūlanga o se koe fo i mai whapea o le pusa maa le melea. Ave mawhau whaunga i le melea. Whako aria e mai a inga ua o i kuai i taimi o whaarawe lawe. Aria e mai roa. A o le kaimi a koa le asa whanga solo le whaarawe lawe. E le ai ma se kūranga a fo ingei mai le whaakaunga mai ngā pusa pi supo mai i whare o loa. Po Aliki, po Frankie, po whia lava whare o loa i Sabonei. A ingei mo o akure le pusa kueo. A susu e whonga maa. Nga pu e mai rola ia le mai lunga. Ioi. O ke ofo e kei loa alo ka ngā kopi supo mere kongo wal pusa apa lau sau. E lua pi supo korpo ngai kongo wal pusa. A o le ngei ua makua i. Ku yei maa. Ku yei pala. O e lea ke whaia le bea lea i whaara velave. Ta uva lea i whaara velave o le tunu. Ta uva lea i whaara velave o ainga. Ta uva lea i tau mawhainga. Anei o tatou ainga. O nuu e karesia. Ngā whaarulawe. E whaila wala. E le whaka ngā whaia. E le whaka ngā whaia. Ki ngā le whai mai o sio tatu atunu e tau whasua. Le tūlanga i tamau a inga i meo neo whaarulawe. E le whaka ngā whaia mengi.
e fai ia le mea inga ia kauleleia. Ai a li ia e mai lo me fa penei, ka lo fai. Ua makua i le anga a kor suau, le suau manongi, ona o fainga nei. E oi, mea lea se tu alalo i a inga e fai fa lave lave. Va ai le se poku o se fale, se fale, fai se fale parangi, va ai se poku le e loka i ko kongu pusa pisupo me fa pia. Langa i loka ka umai fewa i ko fa lave, o le ma na ia fina ngalo le tunu le fa ali mai. Le ai pisi ka ka fai fa lave. A o le pisi ko marka ka fia ai foi le nga la kua, va ke pusa pisupo ave ese pisupo e ko kongu le, ia piriki le ia ma. Le la wo or kai mi wala au mai ia le ngai ku ka ko ainga. Ai, mo tu manga fa mo fa bla. Alo mai. Oi. La ku lo mar fa lo. Pusa pisupo. Le ala wala o ko ma pusa maagi. E o ku ngai ainga na masi i mai po paolo po ai lava. Se si e sau. E o ku o fa so me ia. E ka kala ku o ma me ia. O le ar kala fai. O le aki e ki e lungo le ainga. E ana fa la ve. E tak valea. O le aki e ki e lungo ngai ainga. Sa ta pena ina fa mo me. Upu le anga uma. Ai mafua mai aki oe le ki ferfer wai mai su ai. Mafua mai aki oe fo le wa masangi lo langa le ngaoi. I lo kango nga nga mea ia ai ku ye. La me ngale si a ko le pusa pisu po kian mo oe. O nga malie la ia leo la ka ika kilo. Si ia ko le pusa kian mo oe ko ainga. A uma fa nga pisu po fa nga ko marki pusa. Ai awe ke faya le mea. Fa ta uma le fa la velave. Uma nga avel pisu po ai ko kong le ma. Wala au mai le matai o lo tuto to o le ainga. A mangi pusa apa nga se, mangi pusa pisu po se fulu. Le ko fa osor ke se fulu pusa pisu po. Marco pasese. Oi. Ai ka kala ku se fulu pusa pisu po yo. E fa pusa ma marco baleongo pusa apa mo. Oi. Ele ai se sila o moni. Ele ai se ainga fai fa lave. E ma fa fa se me fa pea. Ono la tou lava na no ta inga pe fo ma ko ainga pe fa ma fa lave. Ma ko ke le fia manga o se me ki nga le kau fa so no ka le oia ko fa ya ba we oi ka fio lai sau de si so se sau ga me ro si sau ga me ai fai o le ia ta le leia o le ala ka ke milo fa ka si le ka fa ka si male au fa pa pomu me le fa la o tatu ainga ba ai se poku e loka o me ko kongu me konga pusa pisupo pusa apalea apaia ioi o ia si atoa loka o mai kokong langa yeisi ia si akoa e kala ko masa sai bo afa ese le leanga faki kingo la mio leanga e fa la lave o ainga o lo tam faina ainga ia le lei o isi ainga o marilie e fai la ko loans ina ia le lei tapenanga o ni peau fa mavai ia o ni fa poiponga po wa uma me uma ese ainga e fia fai meleanga a o tu wa inga ia a fai pe a maua me fa pea e ku wa irunga le ainga o fa vila o le apa u lungo ku mo ia le ainga o fa vila le anga le ainga so le ese fai meleanga le anga le ainga se va ia le ma fa fa ma le mai o ngai pusa ma se va le ma fa ma le mai o ngai pusa o ngonge le wa pa u lungo tu mo ia si ainga ia na fa vila a o le ma o ngai fo o le ka sa se ia pisupo o fa vila vela e le matango fie ainga o ai lava pe ka ko ke va kasi le fast pe e ser ko ya nga fo ile tau longo e tupu ai mo le ola fa ku ma wai mana a fai fa vila ba ai se poko e loka o mai ko kongu me ya ma va ai ako pa wala o malanga e loka o mai ko kongu o mange su e lava la o malanga se vai e le fo kasi ngi ngu mangi la fanga ainga
nge ya pise fai fa la ala mi fo le nga wa fo ngo ofu vo yen ofu ko boxta sorry san wa fo ngo ofu iyo lala uhalu male afisinga ofu de mal mangaku olonga size ai kuya kunga e ko fa ka pe nga ye ko ofu iyo la uhalu male ma fo voi ma nga ya usikai li fo uia morgis ai ka kala kunga o le alua ko i mapapa o nga kau de wai se wa ma ai le makanga ye eke ofu e ya le eke ofu ki papa la le nga fo ma la u papa le ale ai mole ngau le makanga yo le be lo bo ya ia tulanga na o fa fonga mai o ko miskeri o le fai o le faaleanga o faalavelawe nei aiga tamu fai foi le i faaleanga tulanga i parpala malo auā ia faalavelawe ke rola ukala e vai ke mo koe fifi runga o ko vai ke mo koe fifi runga o ko ia tulanga o ko foi la wa kanga mea le ko ke ka ko malo malanga mai tunu mamau se o le mele wa le ka kaure wa ku ngai ka ku aiga ngofo ia o le malo so kanga mea iyo makala ngo maresi Malaysia umalo nga malanga mai ya masuk tani fa ku sole nga o e mala fa nga ko ruwa dia ko fa ko ke leo nga van mo ave ya le rento fa mai mau le ai walang makumanga o mai ka vale la popo ngi e ku wai ko ma ko pa wala ko fa o ya la ala be ore ave ku fa ya e mong ya fa so mau le si makumalanga nga o mai sole ayan me ko ngule le yo ore ofui i isi ofu ri asu ko le se me le aingi se vai yoi ka kia ko ar fanga mai na lo le fanga ke fongi ko su ko le se me o sa vani fanga ma yoi ya me la le mo sa lo mala la balaba le wala nga o fa pe yo ofo o ka mai ke la inga nga malanga mai fa a kala i fonga yo mo me o papa o kinga yoi o le ala la me la fa inga papa e si lo sa ko fa fo yo me ngwele i papa lo isu yoi le o papa so ya ko ke ola wape nga ko ko ola le nga mon ma ola o le asa ko langa wa ya ile ka ko kamero sangal pidia le wa mai la o kiu nga mai nga isi o wona malanga me ustad san o mai fa ko la kis basil le pa ba ya sa vidi do sa mo ho timu le ko me wa maka pa o markim sa fa kasila mar sabini ya Mama ai le o aria nai vai ngai apa o mauta malawa le mau ko kui vai ngai kulanga fa penga fa mau le fu ka ko ye vai kau makangi ma me fa penga ia o tulanga na awa ia ka ko kise o mere mo ka wo mai ka ko malo o ko mai ai fai o le kele o asinga ke ya le wa fe ku le mare supo mo iyo o banga kuai lo male Bala malanga le si ai ngale ma ko ma ya mako o si ai ngala le ka u mal malanga e fai le ko papua o le ala o ke i o la so mo mu al malanga o mai le malanga ya pia ko fo e kulo le va ai se e kulo ina lo marko inga malonga kali mai ya ma lo le malanga ni ro ma lo la malanga ya ma lo fo le fo lau mai lungo le basa o ya po lungo le ea malanga ya le ya mo ke ina ai ngore ngok mo me ya lo ka kia mai le umur size 2 o paru sami pa mai lo mar ko inga ya pasi mai ko ide lo ko fo la malanga le ko inga le fa la pa po la ko le o malu wala ho ka mai ki dao o ke ko inga ka kala ko size 2 ki ko inga ka ringol po o la fa ilonga le o langa fa ilonga le fa le ko so mo ko ka ko sa história ai nga ko ya sina ko o kilo ko inga fa mai ya ui ya nga ko ya si mai ma ko me fanga ya ai o le nganga ma fa mo ya o le fia mafuka male o sio ai ai se fo in malanga se fa o la kiel malanga i fa fo ya nga ka ko fe lo ila ia le lumor mo le mergi e ngofo ko inga le ngal pua o wale lo po fer ku inga le lo langi le wo ye le ku langal popole ya le popole ai
ole o ko yaru ave pu ale ai ngai ave foi ko yasi soli san o vai e ka ko la au le mo maro si mo ko maro si masabi yo tulangan na yo ya pia dia ka ko fanga solo ka ko ka karanga awang ko kupungi me fa pia awa nge ko kupungi me fa pia ole o mai o ngai ka ko malo kasi la so ka sol ka ele le wai asu e ko le lo po fe wa ya solo yo ai ia i lore le e uma fo i malo o mea o mai ku uma ka ko se ka ko o sai ia la ola e la solo afa fega solo malo yang malanga mai yo tulanga na ya ai o le monia ye le ai nga uma ko ai ki ya ile ya sia uma fua ya nei ai ngo se tatu tunu ye se fam taranga ya wa fama wina de temi mo Samoa nei pe na reportia fo ye el tato wala leo de radio Samoa o le kaimi mua le ngei ia mai sa o ngo wa ye i le kala fa solo pico o me ka o meri la pasisi i Samoa nei le moya yo se meri la pasisi ya pia yo i le solusu tolu mala solusu fa masina ne november o se taimi mua i le tala fa solo pito o va ia po meri la pasisi le sau o se meri la pasisi moe i le taulanga ya pia po le wafu yo kele fa manguyanga sama fa ona fa mawina mai le moe le va ale taulanga wa angi o ka se fa yo ka au mai ai mai so va le ala sa ta fa fao ila to uma pa se po tuisi na malanga mai vale ele nga ka farka lapu o fa ainga o papia o tulanga i fa tari malo le a tulata taulanga wa fo ile wo mai fa nga ya la to tupe ma o se tulanga le lei mai o tau ona fa wa pe ma fa pe le tulanga le o le malanga mai o meri la pasisi a war ko o mai ka o mai le a wale ma le pofa ko foi pe ko e se ma le wa fo Samoa ile aso so wa o isi o fa fianga i po o lo mana o mia ele au foi fartani malo mo meu flo show fartani malo o ia malo i o makamaka afa pela fartani malo la ko ke sila fio le va ale sa e mo moe ia pasisi au ia fo nge e anu e bale po nge taula ka penga ro nga mo ka ko flo show fai ka ko ai la wafi fai tato fa fianga fa Samoa e ko e ma ke ki ele tula i le tabang ai nga fo lo mo me turisi io lela ole makua i ma ngai le taimi mo le nga mo ele ba nga sa na so fu ko ro fu anda so fu fa io ia tele au nanga sa fa peon fa mo reina ye le ngata fartani malo o kalapu o fale ainga oka ole au fa kausei kalo sia ia awange ia ingi kulanga ngi sori nga kula fongo ia fia ina i malo ia ma fu mai tupulanga le a mi o tapulea kupulanga ho ia mi o le tapulea le o mai lungo karingalu o mai ka ku ia i malo ma fao ako o mai fao ke le fongi e le i lo tatonua karo sia awange nge i ai se tulanga fa pia ia fa awau pia ona ala mai va nei ia ma mo se taimi e vai le po sa monei ia ma sa ia ta ma ainga o malanga mai malato mo se tato tunu o le si tulanga wa fa ma wina ile lua se furu fa va o le tau sanga ko e lua la le o mai a ko le rufu lo va meri la pasese o se ma ko fai mo mela winga eserngi io ina ua tatala ai bantu fo malanga mai le fanga malo foton le sa no mani le fionga min sta o ngalwenga ya olo afoa fitivan ile ka ko sai ile pa inga sai por fanga malo tanwa le la malanga malo fa to le tu sa mo tasi tonu waro ile pulenga malo wa fai sika ka sa fitu na ilo le fanga malo ma se la fionga min sta mal pulenga wafu le la nga sui lo le ka va ile sa va io wa vai le sauva lua se fulu wongo va ar kausanga ko e lua va ale le o mai ai pa lasi uma mai le masina mun mudo tausanga ya tisema lua se fulu wono ai lo la fa yo ka ko va
luas funai do la fa ka ko ba io peila or kulanga nga lea ua makua i ke le swinga i va ai malanga mai ona ole tulanga tau ngo fie mo yele wafu ile pipi ye wa ngai ole ala o nga so nga si e lunga ka wo wafu ai ka ko fiu fa ka ringi va ai ringi va ai o mai le ngi va ai fia fea le tu io a ole tulanga le pe ona yai ole mangai ai ole le va nga le sa fa pe ona fa ai loa a le fiona sta ma fa se ngalwenga tu ui lalo le tau ole kaula yo le vai kai por pipi yo le vai ile wafu ile tau la tele ya pia ai o mai malo se sa sarka mau ai ngai samo a le meno le ku ilunga le ai ma se vai fia fe mai le ai ma se kupe ka ko mo mai kurisi ngale o mai va ma o ku kuila ngale o mai va ma o ku kuila ma manguia ko ya isi ai oki ai ka ko io melania o ke fa fe kaya uia ile fai ngā malo al fatu tuele tu sa mo utas wa ese tofa ina ua pale mai mau mai e kau ma fai a fonye ye ile tulanga e pei ona yai a le fa pa u lalo le tau o le pipi ye yo va ile wafu ma o le ala ua manui ile tunu ma pisinisi ai ma sani ona manui tulanga i va ane ile tulanga o le tele o tama ai ngola sa mai nei malo malanga mai fa po tulisi yo tulanga la na yo wa ele ngata na tulanga ese tulanga le numero va am foi ona fiesio ta tonu ai ma sai meio medi la pasese ya a tulanga matautia o le wa ma fai onga mo ese va ai sabo nge ile po ma manui ai le tele o pisinisi ya a ka ko ba ai nga mo ke sala fai de sa va pe ona mo se fatan no ngala fionga minsta male fionga yangan man mana tipi i lungo le radio sabo e sa fatan no ila fionga minsta ya olo a fofiti vai ile tu langa male mafu anga wala nga ave va ai mo tel sarafai ele o lo po le tu langa po pe mafu se anga la mu ba ngi ai na pau le tu langa sa fai lo ole tu langa fo ile teleo le italafu a company va ane ala usai le nga mafua o nga ofi va o le ala o le lopo fe wo e mala wa io e ko se la wafe ai le leona fa fonga mai pele tunu il fatan no nga nei male afionga ile minsta ilunga le ile radio sabo the company pangi dia ditsi o vale sa vai pasalo na va por ese fulu vale ki sa vai ai fale quase ko o vaga company o ke ya o mo wa mal fam kalanga nga o mai amako bankrupt the company ya le ai po i maka whaingar wenga ia sai e rungo vaangi e o ngam ka upui ka whaingar wenga wau kero i lore mea koi fohi i la koa kungu po whaingira kuma o manga i kei sa mo pea o maka upui al ngam ka upu kau immigration wa ia sa kere kai ka koa fu maka hupu ia nga o me lorka ko medi foi le ala sa wale choko e o whairore lo whako ngai o ile mako ole ngo wafu e ave se ma makai yo ave lo le fa pakai o ma ka koso uma ma ko ta pos wa ngai ave se wa e mari be ngai o mari timing e ma kwale ko yo ngo me ase se company e few voice de contents ngai e be fa fu se no e se ko ka di mai ngai ai na vole aka ngose me ke o vai o ka koso di ping e voi le wo ala le me fa pe o bankrupt the company well le mo se ko kali me se pedi e ko la va pena ia o ma fai lola io le makokala e si di dale ave se makokala sanga ka ko fa msingo e au mai ese la ko fa ko ngo fo ele inga e mo fai onga pe mawai e ka ko ule ngo wafu ia va ia ia ese I fai ese mako fa ka ko I ka fa so mai mako ko pera ngala e o lo ngo fsingi e ule ngo fa skede le kala fu mai e le
al company ale ia pe menanga ola e kula I mesa wa I le mure ia o ke le mfai ko kana ngo ku pe se anga pu wai e pe ole kula nga o va foi ni o tanga ba ia mal fa fo fo ele tunu o va ai na lu kula fo lu office I le main street e ka ka ula va o nga ia le ofenga ruenga I lungo va ia mo kwale ia ma se ko ia lungo va nge se ia e pena le kulanga nga o se kulanga foi le kula I mai ai o le mala ia ko va ia ele o ma o ma kulanga nga au ke no na ko ko usa va I ta ko ti kai pia la o a ver so ngai e se ka nga foi mo e minha so ele ana que eu né Fíjate que la pule no puede cada cuella de compañía sin ahí de caco pule no va. O lenga foi lo mai pule nei que o cosa se me cosa na mafi e de pula o me fonga de nga mafui o nga foi ma ko karsa ngai o ele fa misonga o nga o lenga manga ko fa ka pui va ia si ka fas ko mai le pele ua le maua ka popule maua e la ko parking fees o ia malfauanga foi el kisi ko o waf ya atono le wa tau manino mai mamalo so tatu atulu ile fat talanga le la fionga le Minster ya olo a foa fiti vai ya mare suyo le radio Samoa Samone por fionga ya ngal mana tipi o tanga pai ya le ala ile fat talanga le mafa manino ele fionga le Minster ia le tulanga ole mafu angana la ino ave va ayer motel salafa aele ifa manino mai po le atonu lava o te tonu o le report ile mafu anga o le mu wa nei e talia le mtanga luenga fui mu ia po ila to fo isa fito tonu ya ile tulanga le tu na se report po o le ale mafu anga na lai ona mu wa nei ai o le o manino mai sangwanga Minster e toru se lau wafe le au fa yo le ita lafu ar company sangangi I to tonu ia ile pulenga wafu le so tatu le ala wa kakau onga ka ofi ka ko vangi ma le ma ia le bona fe kon Minster wole lopo fe wo ye au va wole lopo fe wo ye pole me aya wo ko fe wa solo ngi ngisi kampangi sangangi ai wa tau foi ona sila ye le mtanga wenga o fe malanga inga por immigration na tatu monde ile tu langa po fe o ile au sainga yanga lungo vangi po wa ko fo I sainga po lea o fe me wa nga ai ia ai se yo mai se kala ia o le ai o ye le ko o wa le mai ta watu sa no nga le fe on Minster tolu se la wa fe la itala tolu se lau wafe le aita lafu e pei ona yai ia o tulanga la lea I lo utan tonua wa mako kele o kupele o kawa mai ko kong fa pe ai wale si va ala tua sa to wa tauna mai se fatana nga fam stonga e fa akau e sai en matanga wenga por pulenga wafu va ia inisi tatu watu nu po o la to la o fai wala tunu e o la ko fa nga va ia ma mai le ia mau mai la ko kong ina ia mau ai se tupe e kau kava mai ele ngauda po ile kau kava mai le ka kampangi dia le olo ye isi tato company isi tato pulenga wafu ia man tangan wenga ngal tele pe ona sa no ila fionga Minster ia o tulanga lana tatau lava onga ka ko kilo ia inga ia fa palengi le be fa palengi le me inga ia awa nge ikula I mangi pefea ma afia I fua ia pulenga malo ia le mangingo okay lo anga fa pe pulenga malo sa ia ele ma se me mangingo nga o me wa kiri ai nga ngefu nga o me ngefu wa me ka ku ke maua mai pe anga fa pe o lo ia pe e kura mai fa fi kauringi o lo ia pe tulanga ile pulenga malo ta mai ia o ani se mata upolo mfai ona tato fitala no ni fiafi ia o le ama fai ona tato tala no ai laso ta yao
ai olo yai pisa mai sa yang pore o sasal makanga ele va pia pisa mai o sasal makanga i makukalang wa fon tangan lo ma umai fa yelo makukalang wa po ya mese ya le ya le ya la o le fa sili la tunu on me nga ringa fa le wa ko ya le me le o le fa sili la tunu o fe wa fa ye tala ta upu nei ta yao o le ama fa ona mo se o telenga po se fa talanga se to fa sili wo fe wa nga ye ta upu mali o tu au male maniu o si tamata la bouda ya po uso fo ya ta la se mareko le sa fa pe ona o lo masalo mia ma losi le ainga sa fa o lima ye malo le malo yo o le simta upo nga o nga le o ye temini a o le ala ba ele o tali pe fa i lo mai le tanga nga ta wala mai se suso upu po fe wa nga ye mai ta tau fo ona fisilingia tu stala ye tu langa o fa wo ye po o ile le o mo dia wai o me mo ya ele wo ke ya wa mo o ko le maka ma o fai so on inquest ai ua kakau o nga whaailo mai i la tau se suenga wha loto i whane pe ona iei lau fisu sue po o fea ua nga iei po o iei sisi ua masalo mia se kalalaka mai a wai ala tala no so o mata upu nei ona o lo o fesili pele ainga o lo o fesili ngia pele ainga le tūlanga po o fea ua whai iei mata upu nei ai po o ai foi se malu le malo ua moria ma fai eiso suenga ile maliwe o lato tangata fa pena fa mta upule ya tu au fa pena fa mta upule ya tu au ele ma fa nga ku ua ila lor pisa o ia langa ile ngata o le ya fi ai sui o le malo ya po sui i tu langa maulunga tai pe o means a foi nei o lo tawa ina ia fai pule o means ta maniso sui o le malo ile ka kaurang ku ua ila lo pe sanu da lo kapeka kala ngoa kai mi umba inga ia ka pele longo i karingo ka ngi la lafi ko maka upungi ma ia fa atino ai se tulanga ole a foi nei ngan wanga yo ta tamui ma lo se ko manuia ia lo ka si moko yo ma lo fa tai ma tamai ma lo nga ruai na tunu por ku langa nga ele ka kau o nga ka ko ku ngo inga maka upungi ya ru langa ele se ku langa le ma nga ol mere ngi fa pe ku fau ron maka upungi ya longo winga wa ku fau for ka dia e kanga langa e fer wai pe nga hoki se sia ki o se tulo kanga e fer wai yo o tu langa lana o le o ye sta tu tan no nga ile so mo por so ta ya pe tu wa tu ye so i fo mariola ona wa ma no si mai fo de timu ya pa o mai ma apa yo ya o ka ku wai ba nga fa ya ku ai il me de masin ka ka me la le malo ko ka ku fo de ola kaya ko ka penga ka fare o fa ka ku kala wa apa or ki munu ola ele ke kaila o ai awana ingalo sa peparuru awana ingalo le tama ya tu malanga ya le tofa ya li o fa ta malama atono lo malanga ma morini so tu silulu piona ye ni silama ai o ya ki fika alo mai akota la fo mena o kusi ka ro ki samo ya wai i lo ta tonu wai le kai kofu ni sila a ko pusia wa yo e to telo le tunu o lo fita alo ta torulu pa pena Australia le kai kofu on me foi le mo tele sala fai mali lie se i sto mo mo se sota inga mai le tato committee po ofea o lo afa ta tato tu si mo tele sala fai yo ia afa pe kuainga mo sa kusiru lupo sa ticket i tu si va peona na ave se tu masamone faso kai mai kota e mo wana kusi ia ka yo ole au nga mar fa mo sa ilingo na meton po ai lava e anga yen fa ta ngola tusi e kasi ala so se yen ru a ko le ka ki to ke ye yo ale nga tonu le so lango masok sa fo ka ware sa ilingo na meton pe ona yen mata o polo a fiena fio nga di pai pude i fai mata sua ora to fadi o fa ta malama Lisa Smith ia ai mai se o sunga Samuel o ta fia per vai nga leo ia masion to lua ya simai ia asufa na wa ila to fa manatu ne ya so fa manu ya tele le tu yo fa manu ya le tu ya wole ma wa ya o to so fa ma matulanga me fa pena ia la mo mon tu ina tu ya to fa mala e o ya fa so ta lo fa moni atono le fa ta simai le so wa mai oi le so ia pa ka nge o lo fa e fa ya pa
ke fai aku aso mako a le ai sa ofisi da o ngai pusa mari ofisi o le wingo la kala fa ko le ofisi le foi pisa mai lan kama mana tu le English a fa ku le sa ofisi la ko roe mana tu le ma lo fa moni da o ngai me ka English yo le wingo la kala le fa ya wa yo ofisi ai ko le kele o me se foi yo pe pasu e ngai o ngos furu maka ai fikus furu o me se fikus e furu o me se ai o ngos furu maka so ka ta si mai lo fa moni yo o tulanga na asfana o tato tunu ya po ai lava mai lava nei tinamta matua ya uso to fafine nai fana on ya tele o to aso soifua o to lo fa manatu la so nei ya anga le leile to e fanga malo aso tato tunu u fa fetai tele fatasi mai share tato proclame lungo le YouTube mai sau like makota share and subscribe masa comment ku mai yo anga le leile to e fanga malo aso tato tunu manu wia lava le fiafi fa soifoia